Цӕгат Ирыстоны фӕзындзӕн амалхъом адӕмыл аудӕг совет. Ахӕм уынаффӕ рахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, республикӕйы экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Дзоблаты Зурабимӕ фембӕлды рӕстӕг. Ӕмбырды ма архайдтой амалхъом адӕмӕн паддзахадон ӕххуыс цы куыстуӕттӕ кӕнынц, уыдоны разамонджытӕ. Совет бӕрӕг кӕндзӕн ӕфстауы ӕхца ӕмӕ грантты хуызы ӕххуыс кӕцы куыстуӕттӕн бакӕнын хъӕуы, уый. Битарты Вячеслав куыд бафиппайдта, афтӕмӕй советы уӕнгтӕ хъуамӕ куыстуӕттӕ бабӕрӕг кӕной ӕмӕ бынаты раиртасой, баххуыс кӕнын сӕ кӕмӕн хъӕуы, уый. Уымӕй уӕлдай ма Битарты Вячеслав бафиппайдта, цӕмӕй районты цӕрджытимӕ ӕмбырды рӕстӕг амалхъом адӕм дзурой сӕ аиуварсгӕнинаг хъуыддӕгты тыххӕй. Фӕстаг рӕстӕг республикӕйы амалхъом адӕмы инфраструктурӕйы райрӕзты ӕрцыд ивддзинӕдтӕ, Кӕд 2017 азы ацы къабазы 11 паддзахадон организацийы уыдис, уӕд ныртӕккӕ сты ӕрмӕстдӕр фондз.